Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква, уахьчӏва апщашапӏ швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Май 29 Дгьахӏабльа район абзазагӏвчва ужвыгьи щардала йырхъмаштылуаш мшхатӏ. Йауа ухӏварыквын, ари атшын Апсуа, Эрсакон, Дубянск, Хъвыжвдугьи Хъвыжвчкӏвын кытква рпны аквашуа агъацӏата йрызгӏайтӏ. Ауи йцӏыхъва атшшараква хӏсюжет апны швапшы. Йынджьыгьду апсыхӏва апны йаныргӏалу акытква рабзазагӏвчва адзы йгӏарыцӏалази агъ йгӏарысызи рымщтахь тӏакӏв йтынчхатӏ. Ауаса мтшаша щыбжьанымщтахь ауат йшырхӏвахуала адуней хъвашушызшва йырбун. Апсуа кыт абзазагӏв Квырджь Юрий йажваквала аква гӏалаган йашӏасхтӏ, ауаса тӏакӏв нахъыцӏх йатагӏалагахын, уадыргӏвана аква ацымкӏва агъ багъта апстхӏвата закӏы унамырбауата йгӏарыстӏ. Ауатраква, ацӏлаква зымгӏва ъарпӏапӏатӏ. Уыла йабауа асурат уаршвауата акӏвпӏ йшуу, ауаса зуыс рыцӏагьи йбаргву Эрсакон абзазагӏвчва ракӏвпӏ. Ари акыт архъаквала йгӏайыз адзыр, анышв, йтшчӏваз ацӏлаква кьыжвмыжвква алата йгӏарыцӏалтӏ, ауатраква аджвджватӏ, агвараква кӏанарыхӏатӏ, рунагӏваква йырнашылтӏ. Арҭ срымҳәхит. Иацы инаркыҭа абра ҳҿкараб абар аӡы ҳаҭалан, иагеит зымгӏва. Бабышь агат, аподвалқәа агат, зымгӏвагьы агат. Абар илҳалаҭа ҳнхеит ҩымшк зын. Ақәагьы аградгьы алаҭа иааит абара зымгӏва аӡы абас брыла абасын абри абас иааҳацалт зымгӏвагьы. Бабышь агат, руасақәа агат сиалазар, абар картофқәа зымгӏвагьы абар, џьымшьгьы картофгьы зегьы гьрымахым абар. Звонить гӏахӏчпитӏ, йгьхӏзыгӏачпум, йгьхӏзыгӏачпум, йнамудзах лтаса апны йгӏачпан дчӏвыуа. Звонить налчпатӏ, аӡы хӏагитӏ лхӏван. Хӏъагӏайыз угьзгӏатшкӏаралуам, угьзапшуам, учӏвата ущталта учӏву, угьзынашылуам. Йгӏайуа амтшаша атшын садакъа рчпушын, абар йырбитӏ зымгӏвагьи, йыжвбитӏ зымгӏвагьи, абар йырбитӏ. Закӏы гьгӏанымхатӏ, 300, 3000 ахв, 300, 300 тысяч ахв рызкъы рыхвгӏаз шабгаз зымхӏвадзтӏ. Хӏъагӏайыз сантӏпхӏа дчӏвыуа йырзымкӏва дзы убынджьа йагӏвыста дзы гӏайуан. Дхъыпалуа азабор дхъыстӏ. Гьзучкӏарымлуаз ара, квтӏу гьгӏанымхатӏ, рмашина гьгӏанымхатӏ, ртдзы гьгӏанымхатӏ, рмебель гьгӏанымхатӏ. Швабыж рыцхӏагӏа дупӏ ауагӏа злашваз. Къазма акытква рпынгьи архъаквала йгӏайыз адзы агӏайыраква лнахтӏ, агъ гӏарыстӏ. Дубянск рапхьарта ахъышвква пнатшытӏ. Ашвахьи АМЧС анхагӏвчва кытквала йахъыкӏвшун апсабара йрызгӏанагаз азарар ацӏыхъватшараква ррыдзара апны йырхакӏьула абзазагӏвчва йрыцхърагӏун. Ауи ахъазымкӏва Черкесск утыцӏта Апсуа кыт узлацауа амгӏва йалкӏгӏата албгӏасырта адзы ргымхадзата йаджвджватӏ. Амгӏва асурат уапшрыквын акиноква рпны адгьыл цӏсраква рымщтахь ахъвашараква гӏаунаргвалашвитӏ. Адзы асфальт цӏнаджвджватӏ, ауи амашаква йачпаз ацӏолара 2 метркӏ йнадзауата йаъапӏ. Амгӏва хъвыркӏылын ауарчӏаджьра уысква кӏвдыршитӏ. Уахьчӏвала Дгьахӏабльа район администрация щаквыргыларала зарар ззадзаз акытква рпны комиссия гӏандыршан анхара джвыквнацӏитӏ. Ауи унагӏва-унагӏва йахъыкӏвшауамцара адзыр, агъ ауагӏа йрызгӏанагаз дырхъвыхуаштӏ, зарарта йырнарадзаз рпхьадзуштӏ. Джьбаба Радмир, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Йацы адунейла асабиква рхчара амш дыртлапӏатӏ. Хӏреспубликагьи ауи агвыргъьахъв гварымтуата йгьгӏанымхатӏ. Черкесск къала аплощадь апны «Забота» аквта абжьагӏвчва флешмоб адыргалтӏ. Агвыргъьахъвква дрылан заманкӏла хӏреспублика ахъада йхъвдаквцӏараква зырхъйауа Темрезов Рашидгьи. Ауи ршӏыйара гвыпква ргӏахъвмарра амщтахь аквчӏагӏвра джьармыкӏьа далапштӏ. Араъа асабиква рнапӏлачпараква ртирныс рылшатӏ. Ари агвыргъьахъв адгалагӏвчва Къарча-Черкес Республика ауацӏа уысквала министерство, асабиква рхвитнагӏаквала уполномоченный йгьи Черкесск амэрия ракӏвын. Аурышвгӏвы ду Булгаков йхъыцӏуа асквш 125 йадахӏвата Ломоносов йыхьыз зхъу Москва къральыгӏва университет ргӏаджвыквцӏарала аурышв бызшви культури атакӏраква рпны йшгӏарбу хӏва йахьызта Афины апны конференция дукӏ акӏвшатӏ. Хӏреспублика ахьызла ауи аконференция филология наукаква рдоктор Хӏаратокъва Марьят далан. Москва къральыгӏва университет ари аконференция ансисквшагьи йадыргалитӏ, йанакӏвызлакӏгьи агӏвыма къральква рпны йакӏвшалитӏ. Цӏыпхгьи сынчӏвагьи анаука нхагӏвчва Греция апны акӏвпӏ йъанйаз. Аконференция Испания, Италия, Португалия, Чехословакия, Словения, Китай йрапшу акъральыгӏва щарда йгӏатыцӏкваз алан. Кавказ йауата Къабарт-Балкъар йгьи хӏреспублика ащтигӏвчва ракӏвын йаъаз. Хӏаратокъва Марьят лдоклад атема ззынархаз ахатква ракӏвпӏ, ауат ркультура, рбызшва йырбзазартаз. Хӏауагӏаква гьырдырум, Кавказ йтаку гьырдырум. Ауат весь йрахӏхӏвтӏ, йгӏадхӏыргвынгӏвытӏ. Египетский зал хӏва археологический музей дукӏ рымапӏта, египетский зал, ауаъагьи хӏцан, щарда хӏапшытӏ ари хӏтема ахъазла, материалгьи гӏахӏахвтӏ, клинописный текстква, ауатгьи гӏахӏаутӏ, ауатгьи ужвы хӏрыдынхалуаштӏ. Хӏаратокъва Марьят агӏвыма къральква йгӏартыцӏыз анаука нхагӏвчва абазаква йырмагӏну длырдыртӏ, абызшва длыргӏатӏ. Лара йалалцӏаз ауысаква ауарад ралхӏвтӏ. Ауи йшылхӏвауала, зымгӏва йырмаджьащахъвадзата йлыздзыргӏвытӏ, азцӏгӏара щардагьи гӏалырттӏ. Запшу ахъазлагьи йистория йдырра йтахъыпӏ ужвы. Ауагӏа рахӏа йгвыбзыгъахатӏ интернет, телевидение, вот, ауат весь гӏаншан и щарда рдыритӏ ужвы. И ауи ахъазла щарда рдыритӏ, ауи ахъазла ари атема ужвы актуальнадзапӏ, ари атема ужвы весьгьи йырдырра атахъыпӏ, йырдырра ртахъыпӏ, йадынхалра ртахъыпӏ. Ужвы соискательта пщгӏвы гӏасахвын йрымаджьащахъвапӏ ари атема. Анахьанат атемаквагьи ртахъым. Заимствование слова, аб литературакӏ закӏы уадынхалитӏ, произведениякӏ, ауат гьыруам. Ари ртахъыпӏ, руагӏа шаъаз, йшбзазуз, акъабардейквагьи абазаквагьи йацыта йшбзазуз. Ари Месопотамия Двуречье апны йацын. Ауи аклинописный текстква ауи гӏахӏнарбитӏ. Аконференция апны «Мастер и Маргарита» агӏвыра щарда йалачважватӏ. Щаквыргылрата йгӏаргтӏ атакӏраква гватра ду рзалухра шатахъу, йауа ухӏварыквын агӏвгӏвы йгвы йтаз агӏвыма бызшваквала йчважвауа апхьагӏвчва тамамта йырзынадзара атахъыпӏ. Йащтагӏайуа аконференция Италия апны йакӏвшуштӏ, Хӏаратокъва Марьят ауаъагьи дцара лмурадпӏ. Темыр Альбина, Джьбаба Радмир, Ешеров Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Алашара дунейыжвлара адкӏылара ргӏаджвыквцӏарала амультфильм «Хцыгвчыркӏ афырква» абаза бызшвала йгӏачважватӏ. Амультфильм апрезентация йагӏвсыз ахваша «Алашара» зхьзу Псыжвкыт рсабигӏзарта апны йакӏвшатӏ. Амультфильм «Хцыгвчыркӏ» йапхъахауа апшыгӏвчва йддырбатӏ. Абаза бызшвала йчважвауа йгӏалагаз амультфильм асабиква рджьащахъвара йаразынла йахънакъьалтӏ. Ауат дауышкӏгьи рхъымгауа ацгвычкӏвынква йырхӏвауа йаздзыргӏвуан. Уахьчӏвала 12 сериякӏ абазала йбыжьгитӏ. Амультфильм атаркӏырныс хвитныгӏа гӏарызтыз анимация студия «Мастер Фильм» анхара-анадзара швабыж йшхӏагӏву гӏалыркӏгӏатӏ. Йгӏасахвпӏ сара ахан, йасырхӏвапӏ уарадквакӏ, са йгӏасахвпӏ агвыр апсар, саланхапӏ апхапс. Ма, ауаса йсымухан, бзагвахатӏ зынламкӏва, апыжвбана йацӏапшу, сгвы ргьымхӏватӏ уарад. Ма, ауаса йсымухан. Черкесск апны йаныргӏалу «Алашара» дунейыжвлара адкӏылара ахъвшара аунашвачпагӏв Мхц Рамазан йшихӏвазла, амультфильмква хӏцри бызшвала ратакӏра рынхара программа йалата йгӏайитӏ. Хӏапхъахьылагьи ари анархарала йынхуштӏ. Асабиква рыцӏа йрымаджьащахъву мультфильмква гӏархӏварыквын ауатгьи йшатаркӏуашла йгӏайыргвыгъатӏ. Акультура анархара знапӏыцӏумуква Мурат йшгӏайхӏвазла, «Лунтик», «Иван Царевич и Серый волк», «Три богатыря» амультфильмква ратакӏрала анхара джвыквырцӏахьатӏ. Апрезентация йалакваз абыжьквала йгӏахъвмарыз артистква йрабадырырнысгьи лшара рыман. Ауат ашвахӏвагӏв Чамба Нателла, Гьакъвымыкъв Мухӏамад унашва зхъицӏауа Йынджьыгьчкӏвын рапхьарта ахор йалакву асабиква ракӏвпӏ. Йатазкӏыз Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист Чкӏала Георгий йгьи ажурналист Шӏаджьбаба Радмир ракӏвпӏ. Абжьы астудия «Петруччо» апны йацӏарцӏахтӏ. Йакӏвхӏыршитӏ ауи апш хайыр. Ари амультфильмква йгӏацӏхӏщтквауа асаби хвыцква швырпшы, йдшвырдыр хӏбызшва. Аурышв бызшва йырдырхуаштӏ, но хӏа хӏыбызшва дшвырдыр, сызлашвыхӏвуш ауи акӏвпӏ. Асабигӏзарта аунашвачпагӏв Ачбокъва Зурида йгӏалылкӏгӏатӏ араса асабиква гвыпта йанапшуа рыцӏа йшрымаджьащахъвахауа, абызшвагьи рыцӏа йшрыларкӏуа. Хӏыбызшвала йхӏшвырбаз амультфильм асабиква рыхъазла йрыларцӏуштӏ, цкьата йшныкъвуш, апӏаста йамагӏну, рани раби рарымхӏвуата ацхъа йшымцуш, ауи зымгӏва ужвыгьи зны хӏатапшхырквын рахӏагьи хӏалачважвахуамцаракӏ рыцӏагьи бзита цӏолата йгӏаргвынгӏвуата хӏадынхалуаштӏ. Джьащахъварапӏ, асабиква йырдырныс йыртахъыта йазнабжьитӏта, йыдзуа йалагаз хӏыбызшва гӏащтӏышвхныс ацӏыхъва швтагылан йалахӏ йгӏашвыдарыхӏв. Ари амультфильм рыцӏа йхвыцкву апхьарта йымцас ракӏвпӏ йызквыргӏапсу. Ауи асабиква йрысабапхуш бжьагажва щарда алапӏ, ауаса хъвмарра турасы йтата абызшва ардыррагьи рыцӏа ймайрахитӏ. Рыбызшвала ауарад чкӏвынквагьи йыкванырздзыргӏвуа абжьагажваква. Абжьагажваква араса ираухӏвитӏ хӏва, ани уымчпан, ари уымчпан хӏва ран-рабачва йанрархӏва агӏан ацкӏысгьи абараса мультфильмла уарад турасы йтата, араъа апны 12 сериякӏ йнадзитӏта, серипхьадзагьи штшуджвджвуш, пшдзата штшурыпшдзуш, ушымаджьануаш, щымтала ухъа лухта уагӏа ушрылалуаш, дырра цӏола уымазтын зджьарагьи ушымдзуаш, ауатква гӏарыквчважвитӏта. Са заджвыла швабыжта йсгвапхатӏ, дара асабиквагьи ршӏахъа чкӏвынквала йубун йшыргвапхаз. ргвы йту ага йырзымхӏваргьи, рлактаква йгӏанахӏватӏ йшырбаз. Асабиква йъадзартахъу йшзапшуаш апшта «Алашара» дунейжвлара адкӏылара анхагӏвчва амультфильм «Сугӏат» асабигӏзарта йазгӏанарыжьтӏ. Темыр Альбина, Джьбаба Радмир, Ешеров Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Московска поселок йпщбахауа агимназия апны ауагӏа руысагӏв Шыбзыхъва Лариси апхьагӏвчви ранйара акӏвшатӏ. Ари апшу анйараква мурад хъадата йрымапӏ йгӏадзынгылу абанпара, алитература йазаргванчӏвра йгьи црибызшва бзи йдырбара. Ари анйара апхьарта апны йакӏвшауа «Хӏацыта хӏапхьуштӏ» хӏва йызхьзу апроект апкъ йтата абиблиотека анхагӏвчви арыпхьагӏвчви йацацхърагӏумца йадыргалтӏ. Шыбзыхъва Лариса лыршӏыйара зджьащахъвара ахънахъ йалаз асабиква швабыж йазгӏашыкъта ари атшын тшаздрыхӏазыртӏ. Ауат дасу рыцӏа йгвапхаз ауысаква збарла йддырдырын йгӏарыпхьатӏ. Анйара зырцуз абиблиотека анхагӏвы Апса Фатима ауысагӏв лыршӏыйара даквгӏашӏасуата йапхъахауата лкъальам йгӏахъыцӏыз ауыса «Адзыхьчкӏвын» аунашва асабиква йгӏаралхӏвтӏ. Апсабара сазаргванта сызчпаз саба йакӏвпӏ. Схвыцыщтаракӏгьи ауи йцӏыхъва стагылатӏ, ацалагьи сцауа. Йалкӏгӏата бзи йызбон чвахра данцоз асхъан, йауа ухӏварыквын, ауаъа апны сара йшстахъыз апшта снагӏвгӏагӏван, схъвмаруан, йсхъазызтынгьи сгвы гьымшӏыгъьуазтӏ. Абар ауаса зны саба дздакӏ хӏва сгӏаг йхӏван, амгӏвайсчкӏвын гӏасйырбан, абарыла бталырквын адзыхь гӏаббуштӏ йхӏван. Ауаъа апны дзыхь дукӏ санйатӏ. Ауи джьащахъвадзата йгӏазбатӏ, ауи шгӏацӏцӏуаз анызба, араса агвы кшауазшва, адзычкӏвын, атолкъвынчкӏвынква ауаса йгӏакшауа йанызба, ауи швабыжта йджьасщан, ауи акӏвзапӏ йгӏанзыршаз йапхъахауа ауыс. Ауысагӏв лгӏачважвара дшалгуз асабиква разцӏгӏараква лызнадырхатӏ. Ауи йгӏанахӏвитӏ лыршӏыйара апхьагӏвчва йшрымаджьащахъвахаз. Ари апшу анйараква асабиква рцри литература йазрыму абзибара йаланархӏитӏ. Апса Фатимат лгӏачважвара апны йгӏалылкӏгӏатӏ Шыбзыхъва Лариса агӏамтаква рыуа рыцӏа бзидздза йалбауа агӏапын шакӏву. Ауи ахӏатырла Кубиначка ахӏвгӏвчва гвып йрылу ахӏвссаква ауысагӏв Сугӏата агӏапын кӏвашара лыздрыхӏазыртӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи арыпхьагӏв Къарабаш Лиля Лариса йлызцауата йалалцӏаз асатырква дгӏарыпхьатӏ. Йзымаджьащахъвахаз рыхъазла ауысагӏв лазкӏкӏраква ргӏарбарагьи адгалан. Шыбзыхъва Лариса лыршӏыйара хъата щардала йалапӏ. Луысаква урышвли абазали йылгӏвуа акӏвымкӏвагьи ангьльыз йгьи черкес бызшваквала адуней йгӏаквлитӏ. Лгвбайара ацӏолара йаквшахӏатта лыршӏыйара дгӏаквзыршауа ауагӏахъаква йрылалшитӏ. Ауи акӏвзапӏ ари анйара апынгьи йапшым абызшваквала йчважвауа ауагӏа зщардагӏвыз. Ауысагӏв йцӏыхъвахауа лажва апны асабиква рыбызшва йалачважвауа дшрызразу лхӏватӏ. Темыр Альбина, Ешеров Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Ашвахьа, май 30, Псыжв кыт йаныргӏалу «Алашара» сабигӏзарта апны гвыргъьахъв дудздзакӏ рыман. Араъа ахӏбачва ргвып йрылата йгӏайуаз асабиква ацӏырщтхуан. Агвыргъьахъв хӏтелерадиокомпания анхагӏвчвагьи драйгватӏ. Ахӏвссачкӏвынква гвыргъьачӏвауа, ачкӏвынчва хъацӏа-хъацӏа тшыркӏуа, заджвы-заджв ауатыкв йгӏатырдун ари асквш асабигӏзарта йыцта апхьарта йапхъахауа акласс йцуш асабиква. Дасузлагьи Дигалыз йуысачкӏвынква йгӏарыпхьатӏ, йащтагӏайуата «Алашара» асабигӏзарта аунашвачпагӏв Чпокъва Зурида ахвыцква араъа йшыцӏцӏхуа гӏазырцӏабыргуа адиплом чкӏвынква рнапӏыцӏалцӏатӏ йгьи лажваква ауат йырзыналырхатӏ. Швъацахуаш апхьартаквала хӏгвгьи мачӏкӏ йбжапӏ, швгӏахӏгвалашвалуштӏ, Муса, бзидздза швыгӏбитӏ, швыззыгӏбжьаз жвдыруата, рахӏагьи дута швдырраква цӏолата йшвчпауата, арыпхьагӏвчва швыргвыргъьауата, шван-швабачва швыргвыргъьауата, йа-Аллахӏ, ахабар бзиква гӏахӏыргӏа, швдухата, швызгӏвадата зымгӏвагьи. Аллахӏ дшвыразхатӏ. Агвыргъьахъв надырдзауата асабигӏзарта асасчва ахвыцква рымшква шаргвуз асуратква йрыхьадыргӏвызатӏ. Йыцӏцӏхуаз асабиква уарадхӏварала йкӏвашарала ран-рабачва ргвы йнадзатӏ, айшыста йухӏвушызтын, хвыцгьи дугьи ргвы пшыхьта дрыстӏ. Асабигӏзарта аунашвачпагӏв асабиква йырхъазымкӏва згӏариква араъа йгӏайуа анабачвагьи ажва рхӏватӏ. Хӏасабигӏзарта апны 3 сквша цӏита хӏсаби дгӏайитӏ. Чвгьата хӏырзыразпӏ, аколлектив, апедколлектив чвгьата бзипӏ, бзита йрыдынхалитӏ. Хӏсабиква йшхъвмаруа, йшрыдынхалуа, йшадрыпхьауа бзирата щарда хӏдырбатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи спонсорква щардата йгӏайуан, аспонсорквагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йшпасхӏвара, асабиква йыртахъыта йхӏмауыз закӏгьи гьаъам ари асадик апны. Асабигӏзарта анхагӏвчва гвып ркъару ахъазгӏваца йшаламдзуа ари атшын йыцӏырщтуа ахвыцква анырпшра зынла йгӏаугвынгӏвитӏ, рчважваща цкьата, ршӏыйара йазаргванта, адырра гӏацӏгара азгӏашыкъра рылата акӏвпӏ йшаъу. Ауи алцӏла йгьцӏакӏырам акыт абзазагӏвчва ргӏариква йалкӏгӏата араъа йгӏарщтира зыртахъу. Джьбаба Радмир, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Май 30 Къарча-Черкес акъральыгӏва адрама театр ашвква Кубанский казачий хор рыршӏыйара бзи йызбауа рыхъазла йтӏын. Хӏреспублика абзазагӏвчва дрыцта аконцерт шакӏвшаз йырхъвыхтӏ Джьбаба Радмир. Акъазакъква рашваква, Кавказ ауагӏахъаква рахӏвыщаква, датшагьи джьащахъвара щарда рызгӏаргтӏ Черкесск абзазагӏвчва, Россия ахъазымкӏва агӏвыма къральквалагьи зыхьыз зыргаз Кубанский казачий хор къральыгӏва ансамбль. Аконцерт апшыгӏвчва агвып йапхъахуз ргӏаталра уалагата йцӏыхъвахуз ргӏахъвмаррадза рпсыпта рагара йырхъаштылуа ауатыкв апны йгӏаншауала йбзазун. Йашвипхьадза йа ахӏврипхьадза артистква напӏасра дула йнардасуан. Апшыгӏвчва ари агвып ахӏврала рбжьагӏвы, рбалетмейстер, хӏкьаквлагӏв Джанымби Алибек рхъа йыладухун. Ауи йкъару злу, ауи йыршӏыйара швабыж гвартуан. Кубанский казачий хор йбалетмейстерыз Николай Васильевич Кубаль, народный артист России гӏатгара зму, институт дгӏайын дгӏасыдзхъагылан. Йутахъызтын Кубанский казачий хор насахуаштӏ дунай. Зынламкӏва йусолистхарныс хӏахьапӏ. Ауаса псеспа-псеспамдза сынхун щта. Аколлективгьи срабадыртӏ, арепертуаргьи сабадыртӏ. Ауаса псеспамца сквшыкӏ аъара нахъыцӏ, аныла сольная партиякӏ, аныла кусок тшыткӏ рхӏвумца, бласамца щта сольный кусокквагьи срылагылуа салагатӏ. 2010-хауа асквша йгӏашӏарышвта Алибек Кубанский казачий хор ахӏврала унашва рхъицӏитӏ. Ауаса бжьарагӏвацала йуыс гьалйыргум. Ауи ахӏвраквакӏ рпны йаргьи ауатыкв дгӏаквыллитӏ. Йахӏыльчва, йынбжьагӏвчва йырхъазымкӏва ари агвып рыршӏыйара бзи йызбауа алайыргвыргъьауа. Хӏкьаквлагӏвчва рыхъазла ари ахъвлапын ужвыгьи джьащахъваракӏ рыздырхӏазыртӏ. Хӏреспублика Уагӏа райззара апарламент апрезидиум ахьызла Джанымби Алибек арчӏвхъвага грамота йквнадыргатӏ. Ари асцена апны схвыцищтара абазинка срылата сгӏадзынгылтӏ ухӏвауаштӏ, конкурсызтынгьи, фестивальызтынгьи, датша День республикизтынгьи абара хӏайуанта хӏгӏахӏван, щта ари асцена сгӏаквылпхьадзагьи сгвы ужвы йгӏатышвтуашма хӏва акӏвпӏ шсгылу акулисаква рыдзхъа ауарад ангӏалагара. Ауаса сгӏайпхьадзагьи ауи агвакъвпра гьсылцӏуам. Ари апшу аконцертква хӏреспублика апны Джанымби Алибек дрылата йпщбахауата йакӏвдыршатӏ. Адгалагӏвчвагьи артистквагьи апшыгӏвчвагьи зымгӏвала йшразу алыркӏгӏатӏ. Джьбаба Радмир, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Май 29 йгӏашӏарышвта 30-дза Абаза район апны йхътӏу дзюдола анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Псыжв кыт аспорткомплекс Ставрополь крайгьи Къарча-Черкес Республика йауу аспортсменква 300 йнадзауата йгӏадзхъагылтӏ. 2004-хауа, 2005-хауа йгьи 2007-хауа, 2010-хауа асквшква йгӏадрийыз аспортсменчваква ркъаруква дырхъвыхныс рылшатӏ. Анкъвакъвраква Афганистан апны йазкваз хӏхьаквлагӏвчва рхъмаштылра йырзынархан. Гӏвымшкӏ руацӏала 13 гвыпкӏ апхъагылара йазабакӏуан. Абаза район рычкӏвынчва швабыж бзита тшырзыгӏарбатӏ. Пщгӏвы хьапщ медальква гӏатыргатӏ, цгӏвы арызна медальква гӏарквнадыргатӏ, 12 спортсменкӏгьи хпахауа гыларта йазынадзатӏ. Ауыла Ренатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.